Panèka huruf napa? Alif. Panèka? Ba. Panèka? Ta. Alif fathah. A. Ba fathah. Ba. Ta fathah. Ta. Mon èbâca dhâddhi? Mangkana. Sapa ghi' bhuru ngoca' mangkana? Ma' mangkana, Din. Dhun-bhudhun rèya. Tokol tan. Yâ, Din, kadâ', Din. Din, kakè 2 taon ella, Na', neng kellas 0. Sambi ajhâr, marè dhuni naè' kellas. Jhâ' bânnè kèng ta' ajhâr kaulâ, Tan. Kèng ta' ghellem cekka'. Yâ, ta' macekka', Din. Jhâ' bânnè bâltip. Nenneng ka kidul. Yâ, pa'la kakè marè ajhâr kèng ta' ghellem cekka', Cong. Yâ, ta' arapa. La mangkana jiyâ tegghu'. Yâ la, dhuli, toju'. Ghi, Tan. Panèka harkat ponapa, Darman? Fathah, Tan. Bagus. Panèka harkat ponapa, Wapa? Kasro, Tan. Bagus. Panèka harkat ponapa? Mat Tinggal. Cek-kocek, Tan. Bâh, mè' cek-kocek, Mat. Iyâ, sè nga' cek-kocek, Tan. Cong, mayu ajhâr bâghenna, Na'. Kanèserrè bâdânna. Dhâddhi rèng budhu rèya nyangsara è masa towana. Makè ghu-lagghu odi'na kakè soghi, rassa kasta jiyâ pagghun bâdâ, Na'. Mon kaulâ budhuwâ, Tan, tèmbhâng sakola malolo, sengka. Ta' iyâ, Mat, makè engko' angon ngarè'a, tèmbhâng sakola malolo. Abâlla, Cong, jhâ' ngoca' enga' jiyâ. È dinna' rè pasantrèn, tempat sè istijabah. Mon kakè ngoca' enga' jiyâ, pas dhâddhi kanyata'an ghu-lagghu. Yâ, mon kèng dhâddhi kanyata'an, Tan, bânnè kèng pasantrènna, kèng Mat Tinggal la mandhi pangocap. Hus. Pon. Wallahu a'lam bissawab. Baca du'ana. Bismillahirrahmanirrahim. Ta' langkong, Pa'. Oh, èngghi, Ustad. Palèman morok èngghi. Èngghi, Pa'. Ngèrèng lèngghi ghâllu. Èngghi. Lèngghi. Èngghi. Nèka kopi Ustad anyar aghâbây. Èngghi, Pa'. Ngèrèng. Nyo'on parèng, Pa'. Èngghi, èngghi, Ustad. Kèng ta' kalowar ka sabâ èngghi, Pa'. Nyar palèman, Ustad. Ngèrèng rokon, Pa'. Èngghi, èngghi. Dhâddhi ponapa pottrana kaulâ, Ustad? Pasèra, Pa'? Darman èngghi. Èngghi, Darman, Ustad. Èngghi. Matoro'a bulâ, Ustad. Ghâlâtènaghi, ma' pola ghu-lagghu dhâddhi orèng aghuna kassa. Ponten, Pa', manabi pottrana panjhennengngan. Saè, Pa'. Sè la ceppet nangkep ka palajârân. Alhamdulillah. Ma' pola èpastè ghu-lagghu, Ustad. Bi' bulâ terro èpacalona kalèbun, Ustad. Kalèbun Morlèkè. Abbhu. Saè nèka, Pa'. Èngghi. Ngèrèng, ngèrèng, Ustad. Kopi, Ustad. Èngghi, Pa'. Aduh, Allah. Lakon bubuwân lè molaè la, rè. Kèng pas tolèsanna sapa, pas jhât long-kajhât, rè, ha? Sala abâ' la ta' tao maca. Pas katemmo bân tolèsan nga' rèya. Adâ' sajân salbut sè maca, rè. Cong. Apa, Pak? Ya, bubuna terro èmèsarèyaghi, rè. Bâh, kan tinggal baca, Pak. Ta' la bâdâ kabbhi rèya catetanna. Kan kakè la tao, Cong, jhâ' eppa'na ta' tao maca. Jhâ' rèng-soro orèng towana, pas ghi' madhâddhâng arè. Jhâ' lè kalakowa. Jhâ' otang bârâmpa kakè ka Pak Rohim, Pak? Ko' palènga' mè' ghi' nyatet, Cong. Jhâ' lè sarèya, rè. Ya rè, Pak Rohim. Andi' otang bârâmpa, Cong? Bapa' andi' otang 50 ka Pak Rohim. Dhu èkabâlâ 500 bhâi. Ta' adâ' orèng ta' tao maca. Apa bârâmpa, Cong? Dhâddhi cengngeng arè. 500, Pak. Kakè andi' otang 500 ka Pak Rohim. Dhu, jhâ' man Rohim jâ, kana' pas cè' bânnya'an sè ngompangè. Pas nemmo dimma engko' pèssè 500, yâ? Dâ' iyâ, Pak. Kakè jhâ' bubu 500, mabâli saparo bhâi, 250. Dhâggi' engko' sè ngaterraghina. Kakè jhâ' mangkat dhibi', malè ta' todus ka Pak Rohim. Dâremma? Yâ ongghu bhender, Cong. Ko' la yakin, Cong, jhâ' kakè bhâkal kècca' ngala' ka engko'. Yâ, ana'na sapa ghâllu? Madinggal. Senggol, Bang. Yâ, rè, la mangkat ghâllu. 250, rè. Yâ. Lagi karè tello' ongghin sè ta' sara, ru. Wah, nemmo dimma pèssè, rè. Sè ngatè-ngatè è Jhâbâ, Cong. Jhâ' bit-abit. Mon parèi lakona molè ka Madhurâ, yâ. Tako' engko' kerrong. Yâ kan mon kerrong tinggal nelpon, Pak. Nelpon bân apa engko', Cong? Jhâ' engko' ta' andi' telpon. Yâ, Pak. Mon kakè kerrong, telpon ko' bân HP jiyâ. Dâ' remma carana mon nelpon rèya, Cong? Yâ sarè ghâllu tang nyama, Pak. Pas pècè' telpon. Adhu, ma' bisa èghâbây kaca telponna kakè rèya, Cong? Nèko, Bang. Ajâ bânnè kaca, Pak. Ajâ kamera. Kakè ngennèng mècè' kamera. Sè dimma nyamana kakè, Cong? Dhu, dâ' remma kakè lambâ' sè asakola, Pak. Mè' ta' tao neggu' HP bâlâkka. Jhâ' engko' lambâ' sè asakola ta' èajhâri neggu' HP, Cong. Ta' rèng mon na'-kana' satèya, ta' amaèna, ta' asakola'a. Kèng la pas HP malolo sè èteggu'. Makè ro' lan-jhâlân dhâddhi gât-jogèdhân. Kapan ètanya'aghi, èghâbâyâ pontèn èkowa. Bânnè pontèn, Pak. Konten. Mon pontèn jiyâ WC umum. Kakè lambâ' kèng ajhâr apa, Pak? Bapa' memang budhu, Cong. Coma apa sè èajhârin ustad lambâ' bi' engko' èamallaghi ongghu. Engko' lambâ' èajhârin mangkana. Karo mangkana? Iyâ, Cong. Mon bi' sè ta' paham ko' èla'-ghellâ', polana engko' taona karo mangkana. Mangkana rèya, Cong, bânnya' artèna. Sèttong, mon odi'na kakè terro ta' kasta masatowana, mangkana asakola. Duwâ', mon terro soghiyâ, mangkana alako. Tello', mon odi'na kakè terro ta' èdhân-bâdhânnaghina bi' orèng, mangkana jâgâ tèngkana. Dâlem kèya èlmona kakè, Pak. Bânnè tang èlmo, Cong. Ajiyâ èlmona orèng kona, tapè makè sakonè' èamallaghi ongghu. Na'-pana' taon. Ma' agettar, Cong. Èko, ah. Tang kanca nelpon. Lo. Iyâ, iyâ, la mangkadhâ. Iyâ la, Pak, engko' ghi' mangkadhâ, Pak. Dâ' remma HP rè ta' èteggu' kakè, yâ? Enjâ', Cong. Ko' ta' tosa mècè'a. Iyâ la, Pak. Assalamualaikum. Salam. Cong, mayu ajhâr bâgânna, Na'. Kanèserrè bâdânna. Dhâddhi rèng budhu rèya nyangsara è masa towana. Makè ghu'-lagghu' odi'na kakè soghi, rassa kasta jiyâ pagghun bâdâ, Na'. Pèkkèr-pèkkèr bhendher kèya dhâbuna Ustad lambâ', ro. Dul. Amat. Dâri dimma? Jhâ' la tao nyonggol rebbhâ, ghi' tanya'aghi dâri dimma. Iyâ ngarè', Mat. Iyâ, ambu ghâllu, ra. Bâdâ apa, Mat? Enjâ' adâ' apa, Dul. Kèng ya' kopi adâ' sè ngènonga. Maso' ghâllu, ra. Abâ' korèsèn kala' ghâllu, Jo. Aro kono. Mè' pas lako ngarè' kakè, Dul. Iyâ, dâ' remma polè, Mat, jhâ' tang lako tanè. Ta' rèng mon Darman dhâddhi kalèbun è Morlèkè. Makè engko' kan padâ tanè, Dul. Kèng enjâ' ta' lako ngarè' engko'. Iyâ, ma' lako ngarè' kakè, Mat, jhâ' kakè andi' sapè. Ta' rèng mon engko' wa' sakandhâng. Iyâ, mon kandhângnga la ta' buwâ', marè obuwâghi entar ka abâ' duwâ', Bang. Abâlla, Mat. Ko' ghi' kowat ngarè'aghi. Mon èkèr-pèkkèr, Dul, sè èkaterro engko' bân kakè lambâ' ghi' bâkto sakola, satèya tekka hajhât, Dul. Ma' bisa dâ' iyâ, Mat? Iyâ, Dul. Engko' lambâ' mèlè ango' dhâddhi orèng budhu tèmbhângnga sakola. Iyâ satèya budhu ongghu. Bân kakè mèlè ango' ngarè' atèmbhâng sakola. Iyâ, alhamdulillah, satèya ngarè' malolo ta' ambu sakalè. Darman jhâ' lambâ' pènter. Satèya dhâddhi kalèbun è Morlèkè, Dul. Iyâ, ongghu tèya. Pola arèya sè koca' penyesalan di hari tua. Iyâ, Dul. Ko' jhâ' ta' todus, ro. Sakola polè.